بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьахор ду заман лер. Иза а Дела цхьаъ вара, Дела вазвара, Дела халкъ даздара юкъа догӀуш ду иза. Заман лер. Заман лер, вайна ма-хаъара, Дала Къуръан чу хьахдина иза: «وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر», боху сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чохь, Суратул Джасия чохь. «وقالوا ما هي», мушрикаш аьллера боху АллахӀ Дала, керста нах аьллера Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, яра дахар ду, даха а деха вай, дала а ло вай кху чохь, вай юха гӀовттор долуш дац, вай хӀаллакдеш ерг зама бен яц, элира цара боху. «وما يهلكنا إلا الدهر». Замано бен тхо хӀаллакдеш дац, хан ялар дуй, къанвалар дуй, цо бен тхо хӀаллакдеш дац. Делах ца тешар ду иза, шаьш юха гӀовттор ца хилар, юха гӀовтторх ца тешар ду иза. И тӀаккха цара аьлла-кх иза, Дала, цара иза аьлла аьлла далийна и Къуръан чохь, зама ю тхо хӀаллакдеш ерг аьлла. Заманна, заман луьйш, я Делах ца тешаш. ТӀаккха Абу ХӀурайрас дуьйцу, сахьихь чохь деана, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, Делера деана хьадис ду кхир. Делера, Дала боху аьлла, Делан Элчано дуьйцуш долу хьадис ду кхир, къудси. «يؤذيني ابن آدم», аьлла-кх Дала хьадисехь. «يؤذيني ابن آدم» боху, адамо, Адам ваӀо новкъарло йо шена, боху Дала, новкъарло йо шена, шена лерчу царний. Шена зе ца до цо, новкъарло йо, боху АллахӀ Дала. «يسب الدهر وأنا الدهر». Заман лоь иза. Заман лоь иза, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. «وأنا الدهر». Сан керахь ма ю и зама, боху Дала. «أقلب الليل والنهار». Дей, буьйсий тӀигалдоккхуш ерг со ма ву, боху АллахӀ Дала. «لا تسبوا الدهر», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма лелаш заман, ма лелаш. Ма лелаш боху, «فإن الله هو الدهر». И зама Делан керахь ю шуна, боху. И зама лелош ерг АллахӀ ву шуна, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха вайн кхузахь билгалдолуш дерг хӀун ду? Заманна ле хӀунда ца мега? Адам заманна ле хӀунда ца мега? ХӀунда аьлча и зама Делан халкъ ду иза. Дала кхоьллина ю и зама. И зама Дала кхоьллина ю, хан Дала кхоьллина ю. ТӀаккха иза Делан пурбанца бен лелаш яц иза. Хьо заманна ле волавелча, хьо шен керахь доцуш йолу зама, шен керахь хӀумма а доцуш йолу заманна луьйш хуьлу хьо. Ткъа хьо цунна лийча, хьо иза керахь йолчунна луьйш санна хуьлу иза. Цундела АллахӀ Дала ма ле аьлла шена. Ма ле, заманна ма ле. ТӀаккха иза хӀун ду? И гур хьалха, вайн ма-хаъара, и заман керахь цхьа а хӀума дац. И заман керахь цхьаъ ду бохуш верг ма Делах ваьлла саг ву. Заман керахь цхьа а хӀума дац. Зама АллахӀ Дала шен амар динчу агӀор лелаш ю. Хуьлийла иза йовхо шело, хуьлийла иза цхьа хӀуманаш лоьгуш, хуьлийла иза АллахӀ Дала цхьа хӀума тӀедорсош къоман. ТӀаккха иза шен керахь хӀума долуш яц зама. Цундела адама заманна ле йиш йолуш дац. ТӀаккха и зама, муха хуьлу и заман лер? Заман лер муха хила йиш йолуш ду? Тахана, масалан, адамо олу, луьйш ала дезаш ду цо и гур хьалха. Луьйш олуш ца хилча, мегаш ду иза ала. Масалан, тахана йовхо ю олу цо, я шийла ю олу цо, я хала зама ю олу цо, масалан. Иза хабар ду иза. Хабар ду иза, хабарх галдаьлла хӀума дац. Хьайна цхьаммо хаттар делла жоп даларх галдаьлла хӀума дац. Амма лийр дуй, масалан, да веллис я шело, масалан, я да веллис я йовхо, масалан, луьйш олуш дерг дуй, я, масалан, я ямарт зама олу цо, ма бале яьлла, я ямарт зама, масалан. ТӀаккха иштта долу хӀуманаш дуй, масалан, я денош Ӏаьржа ду олу цо, я беркате дац олу цо. ТӀаккха я бале яьлла, я хан олу цо. Иштта долу хӀуманаш дуй, лер дуй, муьлххачу агӀор хила йиш йолуш ду. ТӀаккха иша ша мел дерг а цу юкъа догӀуш ду. А вай лардала дезаш дерг иза ду, вай именно заман лер дуй. Амма Дала Къуръан чу хьахдина цхьацца зама, масалан, хала йогӀур ю аьлла хьахдина сурат Юсуф чохь. ТӀаккха Ӏад-Самудан тӀедеана долу денош хала денош дара аьлла, иза хабар ду вай ма-алларе, иза мегашчарах дерг ду иза. ТӀаккха я, масалан, хьо цхьанне цхьа гӀо дан накъосталла дан гӀерташ ву хьо, тахана шийла йогӀун олу-кх арахь. Иза цу юкъа догӀуш дац вай ма-алларе, иза мегашчарах ду иза. ТӀаккха цунах вайна вай лардала дезаш дерг, и вай лер ду. Леррий реза боцуш, Делан кхел ма ю иза, тахана, масалан, ло деа-кх, я чӀогӀа малх кхета-кх тахана. ТӀаккха иза Делан кхел ю, и Делан кхел ю, иза Делан карахь белхаш ду уьш, цундела хьо оцу балхана хьо луьйш хилча, хьо АллахӀна луьйш санна хуьлу, цундела вай цу хӀуманах лардала дезаш ду вай. ТӀаккха и бусулба сагана, хӀинца яра хӀуманаш а бусулба сагана Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина-кх вайна хаийтархьама. Я хӀума а, окху хӀуманна тӀехь а вайга гӀалат ца далийтархьама. Вай хӀинца дуьйцуш долу хӀуманаш дукхачу хьолахь матта тӀехь легаш долу гӀалаташ ду-кх уьш, бусулба сагана, бусулба саг кхетаман, я бусулба саг Делах тешарна новкъарло яйиш йолуш долу хӀуманаш дуй, уьш ду-кх вай дуьйцуш дерш. Цундела окху хӀуманна тӀехь а Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга ларле баьхна, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.